Tuáñrattún bóle ehón ehón folana zagar maze zuddó goittó za forer, hókum man har fokkottún aiccé de bái? Allar fokkottún zettót maze hókum ailo, sáhaba keram ókkole hoódde ar boci táka zabe na. Añára ehón ehón zuddór maze zaibálla toiyar así. Añárar bouwor hóbor loitam no, fuain sáindor hóbor loitam no, gór barir hóbor loitam no, kissúr hóbor newa zabe na. En hoiyóre Allar nobir maiddome zettót maze Allar hókum man funibar sáte sáte sáhaba keram ókkole adá át háçar maze, adá théng háçar maze, adá forainnar obostát sáte sáte zaga yíanor maze zuddó goríballá soli giyói. کمل میں اب چھپا لے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے. Ín foro na. Fún hára boiddo maradde. Thík né bethík? Saáite bóli ín gorí faittó né náki no faittó? Ínoré tin talak di félaiye. Diyé de ki? Kuranor mahfil. Bála báippe né náki háraf báippe? Allah báiyor hamanit, rizikot, elomot, hayator maze borkot dan gorouk, boro gorí hoó amin. Añí mone hoó gorí waz goijjóm de no, ekka uzor suzor goijjóm de dur eriya. Añí acá gorí táikki aziya waz fúnibolla. Khotibe Azom, Khotibe Arkan. Añí eçé mobailor maze uzuror nombor save goijjí diya. Uggúa Khotibe Arkan 1, ar uggúa Khotibe Arkan 2, nombor duwa duwa. Ehón bazaror maze uzure kol diye mottor añí mobail gorí loi receive goijjí diya. Ekzone hoódde Khotibe Arkan 2 to receive goijjó, 1 hon? Thík né bethík? Ita to guccú uçí giyé de. Moulana Abdur Rohim sáheb hafizahullahu taala, Sheikhul Hadis, Madrasa Belalor, thík né? Íbar eçé kiyólla Khotibe Arkan 2 óito mana zabe na. Thík né bethík? Yián kiyór proman? Sairé, imanor proman bóle, muhabbotor proman, thík né bethík? Khotibe Azom, Sheikhul Hadis, Moulana Abdur Rohim sáheb hafizahullahu taalare beci muhabbot gore de yiánor ekkán jolonto proman. Khotibe Arkan 2 kiyólla leikkó, 1 hon dahái do. Ó bazi, íba aró fusár goijjé de, íba fati íba. Onno haram ke fati ri. Íba fusár goijjé de, añí dhoraitto no, añí de dila de no. Eçé Khotibe Arkan 1 ziba asé, íba yó de huzuror nombor. Añí 1 2 forok goijjí de, nombor duwa de, sim diyan de. Ekkán de 1 sim, ar ekkán 2 sim en hoiyé de. Tar mani Khotibe Arkan 2 ttún yián buzaite saiyé de no. Uzurottún baró uggúa Arkanor maze, mani kemfor maze boro wayes asé yián buzaiyé de no. Ó, thík asé tóile. Añí de basi giyé tóile. Thík né bethík? Allahu Akbar. Añárar uzur ziba, Khotibe Azom, Khotibe Arkan, Sheikhul Hadis Hozorot Moulana Abdur Rohim sáheb hafizahullahu taala wa raa, aró ki ki hoó fore biyakkín. Thík né? Íbare maincé muhabbot hondilla gore, lendaiya to muhabbot gore. Thík né bethík? Biccác goró, Allar kosom gorí hoiddé, uzur loi añí loi Kutufalongor maze, sair muar maze ekkán mahfilot giyí, duni zon fúañti hána hái. Are lendai eggúa aiccé to. Íbaye bóle bafore hoódde, "Baf, añáttu waz sára dibi bóli hoór. Uzurore dawot diyon na?" Molla Abdur Rohimore dawot diyon. Hoódde, "Ite illa goti lendai kite cúndor gorí hafizahullah taala hoi zane na. Molla Abdur Rohimore dawot diyon na ba?" Añí hoór bóle. Te hoiyé de hotá, añáttu dur biccác no lagér. Dhákottu manúic uggúaye hoódde, "Ó ma, saidde lendai fati aiccé to, aiccé de, ene aiccé to, no baze, tor fanor kilik bóle aiccé to, hotá hoór loi, dhák goitte aiccé de, subhanallah, hon no ba." Lendai ya, sine de. Allahu Akbar, ela muhabbot no gore de hon asé, thík né bethík? Allah duniyair maze zen niki matar mukut, matar taj, añárar kabile fohor, Allaye ei fitibir maze hayate táite zen niki sommani banai raikké. Añára beggúne kamona gorí, añára beggúne Allar hañsé acá gorí, kiyamotor maçor maze añárar Moulana Abdur Rohim sáheb uzurore Jonnotul Firdousor ala makam dan gorouk, amin hon. Duniyait zen priyo, ahératot endilla priyo mahbub banai douk, amin hon. Aziya hotá hoiyum de ín honna dhoóñr, keén? Waz goré de yían manibó, hoó de ín no mane. Keén? Wazor maze waz goríle bekkún thala, kintu hoó de ín no mane. Ibá ki Muhábbot Ali náki Motolob Ali? Sairé bái. Muhábbot Ali náki Motolob Ali? Aijja yían buzáiyum de. Dhoóñr gunóre mana foribó né náki no foribó, manibá né náki no manibá, hoóñtte manibá, hoóñtte no manibá. Allah pak Porwardigare alome añára fottek zonoré buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Allah pak Porwardigare alome formar, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainné de manúic ókkol, أطيعوا الله, tuáñra Allar etaat goró, وأطيعوا الرسول, ar Rosulor etaat goró, وأولي الأمر منكم, ar tuáñrar bútottún zetará keftin ókkol asé, ulil amor bolte zetará tuáñrar bútor zimmadar ókkol asé, zetará boro ókkol asé, tarár hotáre yó mano, tarár hotáre yó mano. فإن تنازعتم في الأمر, honókkan hotár maze zodi tuáñrattún edik sedik ói giyé óile, فردوه إلى الله والرسول, e hotá yíanoré Allah de Allar Rosulor mikká rod gorí diba, yáni Kuranor loi milai saiba, otóba hádisor loi milai saiba. Zodi no de óile, zodi faiyó de óile, milai faijjó de óile, Kuran hádisor loi mille de bábe gorí amol goríba. Thík né bethík? Ar zodi no mile de óile, keén goríba? Ulil amoror mikká loi zaiba. Étte zeén hoóiye eén mani no félaiba, kintu corto asé. Ayator torjoma zeddúr hoóiyi, eddúr aró hoói no toijjum. Allah taala keén hoóiye? يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ókkol, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Allar etaat goró, ar Rosulor etaat goríba, وأطيعوا الرسول. Allar etaat goríba, sáte sáte Rosulor etaat goríba. Allar etaat gorónor maze honó dóronor sual nái. Allah ziyán hoiyé yían manonor maze honó sual nái. Allah zebábe hoiyé ebábe maniba, honó dóronor eteraz nái. Thík né bethík? Allah hoiyé de eçé zodi honókiya sual goijjé de óile, musolmanor jamaatol manúic íba ar musolman no táibo. Manúic íbattún zodi háçile manibo, no háçile no manibo. Endilla zodi ói táke de óile, sáte sáte manúic íba musolman no táibo, borubad ói zaibo. Thík né bethík? Allah hoiyé de yían zodi nizottún háçe de óile manibo, no háçe de óile no manibo, en ói de óile musolman táibo né náki borubad ói zaibo bái? Ekzone bóle sual gorír, Allah Kuranor maze formaiyé, ó musolman, tuáñrar uore nomaz foroz gorílam, nomaz foroz gorónor baade nomaz zodi tuáñrattún fora foré de óile, nomazor thaim aiccé de óile, tuáñra foilla cúruttún ozu banaiba. Ozu sára tuáñrallai nomaz foron nái, jaiz nái, faní faiyó de óile. Ar zodi faní no fo de óile, meçi loiyóre toyomum goríba. Allah formadde, faní faiyó de óile tuáñra ozu goríba. Íbaye hoódde, añí foilla ozu banailam. Ozu bananor baade hotát goríyore mosjidot zaibar age age uggúa hádos gorílam. Ki goijjé de bóle bái? Hádos, hádos buzó né? Fadi félaiye de bái. Fadi zettót maze félailú, manúic íbaye duror maze nomaz foron nán jaiz óibo né? Nomaz foron nán jaiz óibo né? Jaiz no óibo, córiyote hoódde íbattún abar ozu bana foribó. Thík né bethík? Íbaye hoódde ozu banaiyum, thík asé. Ozu banaiyum de asé, ham goijjí de nisottún, nisor gánana biyum de. Allah hoódde nisottún ham goríle uottún dubi hádos goijjó de óile. Zodi ozu bananor baade tuñí zodi hádos goijjó de óile, tuáñttún zodi ozu bana foré de óile, tuáñttún zodi nomaz foitto mone sai, Ei hísafe tuáñttún uzu gorá foribó, uzu goitté zaiyóre foóila cúruttún onor muk dúiba, yar fore hát dúiba, yar baade onor masáh goríba, yar baade théng dúiba. En hoiyé de yián ki alem ulamaye hoiyé de náki Allah hoiyé de bái? Hotá yián ki Allah hoiyé de náki manúice hoiyé de bái? Allah hoiyé de. Allah formadde, tuñí zettót maze hádos goríba, uzu báñgi giyói. Uzu banaibá de agottún muk dúiba, yar baade hát dúiba, yar baade masáh goríba, yar baade théng dúiba, tar baade nomás fori faribá. Ibáye bóle hoódde, ó Malik, tuñí to ekkán hotá hoilá buzí farilam. Ham goijjé de nisottún demake dóre de, ham goijjé de zettót maze nisottún akole dóre de, nisottún dúibolla Allah kiyólla uottún dúite hoilí? Ó Allah, uottún kiyólla dúite hoilá? Ó Allah, théng kiyólla dúite hoilá, át kiyólla dúite hoilá, matá kiyólla masáh goitté hoilá? En hoiyóre zodi sual goríyore manúic faiyé uzu no goríyore, Allah hoiyé de hotá yián jukti somponno noó. Yáni nisottún hádos goijjé, nisottún duwannán akole sai, uottún duwannán akole no sai. En hoiyóre zodi Allah búl hoiyé hoiyóre, nisottún ham goijjé, nisottún duwannán thík óibo, uottún duwon hoiyé de endilla hotá no mani. En hoódde óile manúic ki musolman táibo náki sáte sáte borgua ói zaibo bái? Borgua ói zaibo. Buzá giyé tóile Allah hoiyé de hotá yián tuáñttún haçile maniba, no haço de óile no maniba. En óiye de óile tuáñttún solbe na, keén gorá foribó? Allah hoiyé tuáñttún haçile yó maniba, no haçile yó maniba. Ta zodi no haçile no mano de óile tuñí sáte sáte borgua ói zaiba. E hotálla Allar etoat gorónor maze honó sual nai. Thík né bethík? Allar hotár maze honó sual asé né? No mató ká. Musolmanor jamaat ól, keén hotá? Endilla honó hotár maze Allar nobiye zodi honókkan hotá tuáñre hoiyé de óile, tuáñttún zodi demakot háitte de óile, maniba, ar noóile no maniba, en óiye de óile tuáñr sáte sáte borgua ói zaiba. Zeén niki Allar nobiye hoódde, tuáñttún zodi biya cádi goitto mone sai, musolmanor jamaat ól, tuñí biya goríba de asá, añár sunnot adai goríba. Tuáñttún biyar cómot maze endilla en uggúa maiyafua biya gorón dorkar. Ze maiyafua uwá tuáñlla bóliyoré biya gorónnan jayes asé. Tar mani muharramat ókkol, tuáñr boin no de óile, tuáñr zerfua yáni tuáñr ma no de óile, endilla ziínoré biya gorá no zai. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. 13 zon, 14 zon foijjonto ziín haram gorá giyóil, iín baade bakigín tuñí neká gorí faribá. Córiyote hoódde, onor nobiye hoódde, añár nobiye hoódde. Biyar cómot maze, zettót maze neká goijjí bóli hoiyóre neká goríla. Neká gorónor baade tuáñttún zeén mone hoó eén goríyoré bebohár gorí faribá. Thík né bethík? Tuáñttún zeén mone hoó eén gorí bebohár gorí faribá. فأتوا حرثكم أنى شئتم، أي كيف شئتم, zebábe tuáñttún mone sai, ebábe gorí bebohár gorí faribá, bebohár gorí faribá, thík asé. Kintu zibáre nobir torika onuzayi neká gorá no zai, ibáre tuñí honó dhoilla gorí bebohár gorónnan tuáñlla jayes nai. Jayes asé né? Honókiye zodi hoódde óile, zibáre neká gorílam, íbar gán zendilla foroj, zibáre biya no gorí, íbar gán ondilla foroj, uibar gán zendilla, íbar gán ondilla. Uibattún zeén niki muúntun ziín asé, uibattún endilla asé. Ei hísafe duniyan ek dhoilla bóli hoiyóre bebohár goríle, kuar ek cáitta bebohár gorí felaile ki osubida? Eén hoiyóre neká no gorí bebohár goródde óile nobir hotá mainné no bái? Nobir torika no mani, endilla nobir torika ziín asé, ín zodi no mane de óile manúic íba ki musolman táibo náki borgua ói zaibo? Borgua ói zaibo. Buzá giyé tóile Allar hotá manonor maze hono sual nai. Háçile yó maniba, no háçile yó maniba. Nobir hotá manonor maze hono sual nai. Háçile yó maniba, no háçile yó maniba. Buzá giyé tóile Allah, Allar Rosulor hotá manonor maze hono sual nai. Sual asé né? Sáhaba keram ókkole Allar hono ekkán hukum zodi nazel óiye de óile kibábe manito? Musolmanor jamaat ól hondilla manito, hondilla manito? Allar fokkottún hotát gorí óre bóle wohi ailo. Beggún zuddó goitté goitté bout din baade zuddóttun górot soli zar. Hotát gorí óre bóle ekkán zagar maze zaiyóre beggún obostán gorílo. Musolmanor jamaat ól, kessúttun hát hára giyé, kessúttun theng hára giyé, ar kessúttun matá fari giyé, ar kessúttun fiçar maze kuri sorkuf háilo. Etúnor maze kessúye kú gorér, kessúye ú gorér, kessú adá forat, kessú adá gúmot, kessú adá forainna. Etukkúnor maze Allar fokkottún Jibrail alaihissalatu wassalame aiyóre sual gorédde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, folana zagar maze ehón ehón zuddó gorónnan dorkar. Onor sáhaba keram ókkolore hoó bóle toratori zaga yíanor maze zaiyóre zuddó goríbolla, zuddó goríbolla zaga yíanor maze hókum hone goijjé de bái?" Hone goijjé de bái? Allar fokkottún zettót maze wohi ailo, etukkúnor maze sáhaba keram ókkolore hoódde, "Ó sáhaba keram ól, tuáñrattún bóle ehón ehón folana zagar maze zuddó goittó za forer, hókum man har fokkottún aiccé de bái?" Allar fokkottún zettót maze hókum ailo, sáhaba keram ókkole hoódde, "Ar boci táka zabe na, añára ehón ehón zuddór maze zaibolla toiyar así. Añárar bouwor hóbor loitam no, fuain sáindor hóbor loitam no, gór barir hóbor loitam no, kessúr hóbor newa zabe na." En hoiyóre Allar nobir maiddome zettót maze Allar hókum man funibar sáte sáte sáhaba keram ókkole adá át hárar maze, adá theng hárar maze, adá forainnar obostát sáte sáte zaga yíanor maze zuddó goríbolla soli giyé. Thík né bethík? Allaye ze hókum man goré yíanor maze ek fúça fissá giyé né sáhaba keram ókkol? Sairó giyé né? Musolmanor jamaat ól, ei hísabe tóile Allaye za hókum goríbo, ínor maze hono dóronor sual goríbar moto suzuk nai. Honokiyá sual goijjé de óile, no mane de óile, manúic íba imandar no táibo. Nobiye hoiyé de yíanor maze sual goríbar moto suzuk nai. Hono maiyafuainde hoódde óile, Allaye hókum goijjé de hono zagat zodi miras barat gorá zai, ek góror maze zodi uggwá morotfua tákde óile ar uggwá maiyafua tákde óile, bafe zodi mara zadde óile, endilla maye zodi mara zai, musolmanor jamaat ól, gór yíanor maze ar honokiyá miras sóinna no tákde óile, cúdu ek bái ar ek bóine zodi miras fadde óile, góror maze zodi zaga tin háni tákde óile, mufti sáheb ziba asé, íba ói miras bák gorí dibar cómot maze morotfuar hókkot maze hóhani dibo, maiyafuar hókkot hóhani dibo, hoó sai. Hóhani, morotfua hóhani, sairó hóhani, tin háni, morotfua hóhani ó bái, maiyafua ziba asé íbare hóhani diya zaibo. Ek háni. Maiyafuaye fot gorí uçíyore hoódde, ítattún zeén hát diyan, añáttúno hát diyan, ítattún zeén theng diyan, añáttúno theng diyan, bekkín soman soman. Ei hísabe ítare zeén dui háni, añáre yó dui háni, ítare zeén niki onor dabol dila, soman bák goittó sódde óile añáre der háni, tare der háni diya foribó. Ar noóile aññí maittam maintam no. Asóle ki yíane mufti sáhebe goijjé de náki Allar hókum bái? No mate ká? Har hókum bái? Allar hókum zodi maiyafua íba no mane de óile, maiyafua íba ki musolman táibo sáte sáte náki borgua ói zaibo, hoó sai? Har hókum? Har hókum? No mate ká, har hókum? Ki somosya? E hakko tará fissá zane. Ken? Har hókum bái, ikká ká sai táka fore, fuain tuli, guragún tuli de deri. Ikká sai táka fore na, sai táka nik? Ekká zikir gorí, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Zikir gorer de bóle, la ilaha. Awaz engin boro no gorer diya. La ilaha. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ebar maze zikir gorí gorí ezzone biyóte biyóte cúm samni. Fariba né incállah? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Zikir bole, aijja bangodi zikir bole. Zikir hara hara asor goijje saiyum. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Endilla hín no lole manúic. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Landa tará hodún maze maze boi táke de, fetto tará unor tulli bolo. Un ar hodún bazu zuri boi táke, nasta hín no diba jja. Nasta dibo bole, aijje diya bála háli rikka, waz sóra dile or nasta lazem. Hámaha dibo. Ite nastar foicá zetodin toiyar gorí no fare, zu gorí no fare, etodin waz sóra no dibo de mone hoile. Ín ar te háli ma no de. Sas, ete no dibo de hoide jja. Hámaha no dibo. Ami hoile matara ehón gura tará naraye tokbir di zaibo iya. Zagoi, no dibo de no dibo, tará kessú buzai no fare. Hon saite Allar hókum maze hono sual asé né? Dór gorí hon. Nobir hókumot hono sual asé né? Naki ene háçile mana foribo, naki no háçile mana foribo? Háçile mana foribo, no, no háçile mana foribo. Are no háçile no manile ibar sáte sáte ki ói zaibo? Hode huzur, ana borgo ói zaibo ká, hone gaza? Mok ói zaibo ká no hon? Kafir ói zaibo ká no hon? Borgo ói zaibo de. Kiyá hoibar né? Allahu Akbar. Borwa hoódde ibar cehera loi, musolmanor cehera loi ek dhoilla. Thík ni bethík? Inanora hoini maille añí hoi fari, añí cót kinna farar. Añárar Cékul Hadis sáheb huzur hafizahullahu taala beci hoi faribo. Onor sáb bazaror maze hoddú uggwá uggwá borwa accíl, borwa, borwa. To, lobbor kulor, Zafor uggwá biya gorí felai diya. No mate ya. Borwa zerwa. Ei, tará ar musolmanor zerwa naki maya, ki hoó de, borwa zerwa no fa. Thík na? Musolmanor uggwá naki ki hoó de, borwar uggwá no fa, dhoilla bekkín. Accá, hon sai. Hono uggwá musolman zodi kafer ói zargói de óile, manúic ibar cehera ki óde óde táibo naki emikká ói zaibo? Óde óde táibo naki behamikká ói zaibo? Óde óde táibo. Toi manúic iba zodi ki ói zargói de óile, kafer ói zargói de óile, milibo de hár loi? Sairibó. Kiyá? Sakkot dibo hoilam kiyá? Thík ni bethík? Samma ká? Thík ni bethík? Endilla, endilla. Allahu Akbar, sak zodi boille de óile suk dahá no zaibo de, lorikká óiye de, thík na? Kintu borwa ek dhoilla táke. Borwa musolmanor cehera, cehera mikká mikká. Ene? To ziba kafer ói zaiboi, iba aró de cehera ki táibo? Ek dhoilla táibo. Bedini hísabe milibo de hár loi? Sairibó. Etolla borwa ói zaibo hoi de. Thík ni bethík? Allahu Akbar. Ebar tóile hoddúr óiye? Allah formar, "Atiullah." Allar etaat goríba, wa atiur rasula, ar Rosulor etaat goríba. Allar etaat gorónor maze hono dóronor eteraz nai, Rosulor etaat gorónor maze, hotá manonor maze hono eteraz nai. Tar mani tóile nomaz foitto hoile hono eteraz asé né? Nomaz eka, zetará nomaz no fore, tará ki Allar hókum no mane de naki no fore de bái? No mane de naki no fore de? No manile ehón kafer ói zaibo, thík né bethík? Ebar asé de, Allar hókum manonor maze hono sual nai, Rosulor hókum manonor maze hono sual nai. Wa ulil amri minkum, ar uggwá asé de hon tará bái? Ulil amor, ulil amor, ulil amoror misdak óilde musolmanor jamaat ól, foilla curuttún ulil amoror misdak óilde mufassirin ekram óle formadde alem ulama. Hon tará bái? Hon tará bái? Amar to alem ulama yián no yián? Fisóttu ek házar mati mati táibo de naki endilla. Ikkar thambar uggwá bisai de na. Mata no foribo. Accá, hon saitele, yá keén hoilam de? Ulil amor mani, zetará keftin ókkol asé, musolman dórmor maze keftin ek nombor maze honnúa bái? Sairwá, hon hon, keftin honnúa, dari era de ibá naki alem? Sairwá, dari era de ibá naki alem? Honnúa bái? Keno, keno? Ek nombor maze alem kiyólla hoi faro ni? Hóde huzur, onottún dolil asé né, onora bec bec farangor kura háibolla buliyóre alem marodde ókkol. Isab gorí sógoi, risas gorí sógoi, huzur tará farangor kura cída uwa no há. Thík né bethík? 99% huzur tará no hái. Hóde huzur foróinna fuainde, foróinna fuainde no háibo né? Onora to hótom fora dile mottor goru gusto no ano, mucór gusto no ano. Ítarar hóde farangor kura dile aibo, mucór gusto dile aibo. Ei hísabe cída gua ziba asé, buzurgo kura anile furai giyé goi. Ene te fara no di felai de fuainde furu, faran mari de aiyo bazi. Ine ede nai. No háibo de hoidde ar hoddin bade farangor kura hoinna manúc to no háibo de. Allah farangor kura te baz dóro kamin ho. O bazi deilu to ato bogorane to zato hoidde. Allahu Akbar. Haram no goijje abar. Halal jinisore haram kora jabe na. Thík né bethík? Halal jinisore haram kora zaito no. Ya Allah direct formai. Nobire hoiye de na, modu haram no goitto. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Thík né bethík? Ebar hon saiten. Ulil amorottún ek nombor maze honnúa hoilam? Alem ulama. Añárar bacár maze alem ulama hoile no buzedde. Moloi ókkol hoile beci buziba. Thík né bethík? Hóde huzur Maulana sáheb de iyanor dolil ki? En zodi hóde tare juab diba de hóde Maulana sáheb de iyanor dolil óilde córiyotor honókkan masala tuñí no zano de óile, bouwore zodi talak di no zano de óile, bouwore zodi bisan sira gorí no zano de óile, bouwore zodi fiçi no zano de óile, bouwore cácon gorí no zano de óile, bouwor fúañti táki no zano de óile, bouwore salon rañdito hoibar cót hotá kibábe hoiba, yián zodi no zano de óile, córiyotor ze honókkan masala tuñí zodi no zano de óile, hattún fusár goríba. Hattún fusár goríba. Alem ulamattún fusár goríba. Allah pak Porwardigare alom Kuranor maze formadde, "Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Allah pak Porwardigare alome formadde, tuñí zodi honókkan córiyotor masala no zano de óile, alem ulamattún, ahle zikirottún zaiyóre fusár goríba. Ahle zikirottún hontará murad hóde alem ulama. Abar alem ulama buli hoiyóre, 12 jamat fonna foijje buli hoiyóre, ze honó uggwá alemottún zaiyóre fusár goríba. Entek babe honó bezal sára tin talak baina donor bade hotát gorí zaiyóre zettót maze fusár goríla. Talake baina hare hoi no zani, talake roji hare hoi no zani. Ibattún zaiyóre fusár zettót maze goijjó, ibattún bazar goríbar moto thiañ nai. Hotát gorí zettót fusár goríla ibáye hoódde, 300 thiañ dile mottor tin talak baina añí thík gorí di fariyum. Nauzubillah, hoó na bái. Hoó nauzubillah no hoile to bekkún fatiba, hoó na nauzubillah. Musolmanor jamaat ól, Allah to ahle zikir hoilo. Ahle zikirottún hon murad? Ahle zikir mani alem ulama, zetará alem asé. Alemor bútottún honó alem dóri no hoi, thík né bethík? Cóñço alem né, mazila alem né, boro alem dóri hoi nai. No mate ká? Kaida asé na, ummati, المطلق إذا أطلق يراد به الفرد الكامل. Nahur maze kaida asé de, zettót maze mutlakore etlak gora zai, ettót maze forde kamel murad ói. Alemor bútottún zettót maze honókiyare dóri no hoi, ei hísabe hon alem murad óibo? Sairó great alem zibá asé, zibáye bála gorí Kuran hádis buzái dit fare, íba murad. Ei hísabe alem ulamar bútottún zin boro boro alem asé, ín somosto musolman ókkol zedún asé, zedún kafer ókkol asé, bekkúnor uottún keftin, thík né bethík? Kiyá bái? Rois, prinsipal, thík né bethík? Musolmanor jamaat ókkol, hoddúr huzur añára no mani, one no mani né ki óiye, one no maniyóre jahannamor fót dóijjon deri, thík né bethík? Allah añára bekkúnore buzi buzi amol gorí faribálla toufik enayot formok. Hon alem murad? Sairó, hon alem murad? Ek nombor alem zibá asé. Alemor bútore zibáye Kuran hádis buzái fare, thík né? Musolmanor jamaat ókkol, etolla buli alem ulama, ulil amror bútottún ek nombor alem ulama murad. Musolmanor jamaat ókkol, buzá giyé tóile alem ulamar hotá yó manon nan wajib. No mato? أطيعوا الله. Allah formadde, ó iman ainno de manúc ókkol, tuáñra Allar etaat goró, وأطيعوا الرسول, ar Rosulor etaat goríba, وأولي الأمر منكم, zetará alem ulama asé, somazor maze zetará boro boro zimmadar ókkol asé, tarár hotá yó maniba, الأمر للوجوب, tar mani Allar hotá zendilla manon nan wajib, Rosulor hotá manon nan zendilla wajib, endilla alem ulamar hotá yó manon nan wajib. Musolmanor jamaat ókkol, ehón uggwá onorattún mone mone sual, huzur tarár hotá manon nan wajib buli hoódde hotá gán buzi no faillám. Thík né bethík? Manon nan wajib hoódde hotá gán ki gorí no fari? Buzi no fari. Kiyólla hoi faro né? Alem ulamar hotá manon nan kibabe wajib? Onorare mesal dile buziban. Alem ulamattún honókkan hotá fusár gorílan. Kuranot asé de íntun loiyóre juab di. Ehón ki alemor hotá manila náki Kuranor hotá manila? Har hotá mainno? Mainno mate de manúc, har hotá mainno de? Kuranor hotá mainno de, Kuran ín har hotá? Allar hotá. Direct Allar hotá no óile musolmanor jamaat ókkol, ehón alemor hotá mainno mani har hotá mainno de bái? Allar hotá. Zodi alem ulamaye hotá ekkánor juab diyé de yián nan hádis corifor maze asé, ehón ki alemor hotá mainno de náki hádisor hotá mainno de bái? Hádisor hotá. Hádisor hotá ín har hotá? Nobiye hoiyé de ín har hotá? Allar hotá. Are, وحی دو قسم، وحی متلو، وحی غیر متلو. Wahi gaire motlur misdak óilde hádis corif. Allar nobi zin hotá hoi nizor fokkottún honodin no hoi. Bekkín Allar fokkottún aiccé de óile ummotore boyan gorí dito. Thík né bethík? Dolil, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Thík né bethík? Tóile Allar nobi nizor fokkottún hono hotá no hoito. Ebar mone mone sual, hoó huzur alem ulamaye honokkán hotá ebabe juab dilo, ze hotágan Kuranot nai, hádis corifor maze nai, ehón ki maniyum náki no maniyum? Thík né bethík? Thík né bethík? Aleme ze hotágan hoilo, endilla alem bade koumor ze somosto keftin ókkol asé, lidar ókkol asé, sif maze asé, cáit maze asé, saf maze asé, zeto maze asé, Bormar maze uggwá accíl, añára ehón ze Bangladecor maze así, onor membar asé, onor ki hoó de chairman asé, MP asé, endilla zeto neta ókkol asé, ebar alem ulama ókkol, zedún koumor rahbar asé, unor hotá manibar age añára Kuranor loi mille né saiyum, bála hotá. Kuranor loi mille mani har hotá hoilam? Allar hotá. Hádisor loi mille mani har hotá hoilam, ó bái? Allar hotá. Zodi ebabe ekkán juab dilo, ziyán Kuranot nai, hádisor maze nai, ehón ki maniyum náki no maniyum? Thík né bethík? Maniba náki no maniba? Manibi? No manibi? Mano, mana foribo, tobe corto asé. Tobe ki asé? Corto asé. Musolmanor jamaat ókkol, mazir hotá óilok, saf mazir hotá óilok, alemor hotá óilok, mastoror hotá óilok, zin koumor zimmadar ókkol asé, Tarár hotá manibar agottún Kuran hádisor loi risarc gorí sailá. Kuranot zodi no táke óile, hádis córifor maze zodi no táke óile, manibar agottún diyan jinis fagiyé ni, gour fikir goríba. Hoán jinis? Hoán jinis? Fisor uno no mater, forto ella rebera goríballa na? Hoán jinis? Alemor hotá manibálla agottún hoán jinis saá foribó? Kuranor loi mille né saiyum age. Bála hotá mille dóri. Yián alemor hotá no óile har hotá? Hádisor loi mille né saiyum. Zodi hádisor loi mille, har hotá? Nobir hotá, yar bade har hotá? Allar hotá, thík né? Kuranor loi no mile, hádisor loi no mile. En óide óile manibar agottún hoán corto mana foribó? Hoán, hoán, hoán? Diyan. Musolmanor jamaat ol, ek nombor or maze hotágan manibar agottún tuáñttún saá foribó, Kuranor mukhalef óiye ni, hádisor mukhalef óiye ni saá foribó. Thík né bethík? Kuranot nái, yián goró, en hoi Kuranot nái, tobe Kuranot no goittó hoiyé de eno nái. Subhanallah hon. No buzér fán hotá ya. Kuranor maze goittó hoiyé de nái, no goittó hoiyé de eno nái. Hádisor maze goittó hoiyé de nái, no goittó hoiyé de eno nái. Tar mani Kuran hádisor loi mukhalef óiye né saiba. Zodi Kuran hádisor loi mukhalef no óile, arekkán corto asé, musolmanor jamaat ol, koumor faida ówa foribó, har faida? Har faida, har faida? Koumor faida. Yáni musolman ókkol zedún koum ókkol asé, bekkúnor faida ówa foribó. Diyan corto zodi fa zai, alem ulama ókkol, endilla zeto zimmadar ókkol asé, ulil amor zake bola hoi, bekkúnor hotá manon nan añárar uore wajib ói za. Thík né bethík? Hon saite óile ehón onorar uggwá mesal di. Ken? Ken? Musolmanor jamaat ol, endilla uggwá mesal. Yiántun añárar kem teror maze, añárar kahor, ei hoti chai bali de kem teror taile falla yián hote. Añára mani añára eçe así dise, hote añára ei lugubi, estelahi noó. Ziyán añárar kem teror así, foroze mohal mohal noó, mani loiban deri onor het mazi añárar ziba Maulana Ibrahim saheb asé, ibar andare bollok asé de 20wa, bollok howa? 20wa asé de naki maincé hoidde mone mone? Bollok howa het mazi Ibrahimor mata háte? 20wa hon howa? Mazi óilde cúdu ekzon. Mazi hozon? Ekzon mazi óiye de óile, siyasir ofisor maze zodi bollok 20ware thukin de de óile, ek mazir maiddome zodi bák gora zai, onora zetará asón, onorattún thukin faibolla musa loi za foribo. Thík né bethík? No mater ká hoito hotá no buzor fán. Bollok howa? Bollok howa? Mazi howa? Uggwá. Ek bollokot zodi 100 100 gór táke, ho cót gór? 100 gór. 2000 gór na? Ho házar gór? 2000 gór. 2000 gór zodi het mazi Ibrahimottún kiyólla za? Thukinolla za. Te, ere, ehón ai faribo na naki musa loi za foribo? Mate ká. Uggwá mazittún zodi 2000 gór zodi thukin loito za, ekka hosto óibo na naki beci hosto óibo? Bout beci hosto óibo. Ebar ziba Ibrahim saheb asé, iba moloi saheb, moloi saheb, sáte sáte abar onor bollokor mazi yó iba ulil amor. Iba hon? Ulil amor, ulil amor ibaye hoódde, thík asé, añí aziyattún óite añár mataháte ze 20 bollok asé, fottek bollokor maze uggwá uggwá mazi thík gorí dilam. Howa howa mazi thík gorí dilam bóle? Dhoóñr gorí hoón na. Howa howa, uggwá uggwá. Ebar mazi howa óibo hoón? Sairó howa óibo? 20wa. 20wa zettót maze mazi bák gorí dilo. 20 bollokor manúic zetará asé, tarattún manon nan wajib. Kiyólla hoi faro né? Risarc gorí sailé Kuranor maze 20 bollokor maze 20wa mazi thík goríbar honó hotá nái. Thík né? Honó Kuran ayat asé niki? Théng hazi ken teror maze 20 bollokot ek mazi óibo, kintu mazi uggwá 20wa mazi gorí dibo. En Kuran leká asé né? Nái. Dui nombor or maze Kuranor honó muhálef óiye né? Honó ayator maze endilla 20 mazi gorí no faribo hoiyóre muhálef leká asé né? Sairó asé né? Tóile ekkán bagi Kuranor hádisor ki no óiyo? Hádisot to mana nái, 20 bollokor maze 20 mazi goron nan tún, thík né? Kuranot to mana nái, tóile corto ekkán bagi. Dui nombor or maze Kúribar lokot zodi kúriba mazi gorá zai, tukinalla zadde óile musolmanor jamaat ól hára hára ai faribó náki no faribó? Koumor ki gunári óibo náki faida óibo? Dhoóñr gorí hoón na bái, faida óibo. Buzá giyé tóile Kuran hádisor muhálef no óiyo, cáte cáte koumoró faida óiye. Buzá giyé tóile hét mazi Ibrahimor hotá manonnan onolla wajib. Thík né bethík? Kúribar lokot kúri mazi thík gorí dile onottún manonnan ki? Wajib. Hoón sai tóile? Ulil amror hotá manibálla hoán córto hoilam? Dhoóñr gorí mato na. Duiyan córto. Ek nombor maze Kuran hádisor muhálef no ówa foribó. Dui nombor maze koumor faida ówa foribó. Théng háli kemp tarottún bóle manúic cúdu naraye takbir en hoi neli zargói. Hon zargói de? Banga bái neli zargói de, hontún girar banga bái neli zargói de. Hoçé zargói de, bazi hoçé zargói de, añára Kutubalangor ikká zargói de. Sair mor ikká zaiyum boi. Hoçé kemp de, hoçé bazi kemp tarom maze hét mazi goiye, añárar hukum di félaiye to. Hoçé ki hukum diye? Hoçé añára 20 cót gór así, 20 cót femili así, éçe bútottún bóle honókiyar han bóle 3 insi no de óile, ítar hannan haçi félaibo bóle. Hon sai? Ke hoiyé de? Hét maziye hoiyé de, hoóde onora bollok zeto manúic ókkol asón, fottek zonor zodi han 3 insi no de óile, 3 insi zar zar han no furaibo, tar tar han haçi félaibo. Hone hoiyé de? Hókum har? Hét mazir, thík né? Ó bazi, eçé kemp tarar manúic zedún asé, bekkún mafile honókiyar han 3 insi óibo né? Te 3 insi no de óile ki félaibo? Na, te ki félaibo? Haçi félaibo. Eçé honókiyar han táibo náki bekkún han sira félaibo? Ítara hoóde añára zari goi de. Kiyá? Hoóde han haçi félaibo, 3 insi no furaile haçi félaibo de, bóle, accá hon. Endilla han zodi 3 insi no furaile, mane, han haçi féle de yián Kuran hádisor muwafek né muhálef? Sairé ba. Koumoré zulum goron nan jaiz asé né? Sairé ba, jaiz asé né? Nai. Tóile Kuran hádisor muhálef óiye ek nombor. Koumor kongori faida óibo, to hansar ói zaibo. Na mate ká? Koumor faida óibo né guná roibo? Guná roibo. Tóile ei hísabe endilla hét maziye han 3 insi no óile haçi félaibo hoódde hotá yián manon nan wajib náki no manon nan wajib? Buzái faijjí né? Ulil amor zetará asé, tarár hotá manon nan wajib. Kintu duiyan córto fa za foribó. Ek nomboror Kuran ar hádisor muhálef no ówa foribó. Dui nomboror maze keén ówa foribó? Koumor faida ówa foribó. Ebar ulil amor zetará asé, koumor keptin, sordar, ektivist ókkol zetará asé, ér bútottún ek nomboror maze siriyalot hontará hoilam? Sairé ba, hontará hoilam? Alem ulama. Ebar alem ulamaye hoódde hotá iín Kuran hádisot tákile hámaha mana foribó náki no foribó? Kiyá yián har hotá? Rosulor hádisot tákede óile mana foribó náki no foribó? Har hotá de? Rosulor hotá de. Ene, yar bade abar Allar hotá, yar bade, thík né? Yar bade zaiyóre Kuran ar hádisor maze zodi no táke, no mate ba. Duiyan jinis saiyum, koumor faida ónne, Kuran hádisor hono muhálef ónne, thík né? Zodi Kuran ar hádisor muhálef no de óile, koumoró faida de óile, manon nan wajib né mustahab? Ekka dhoóñr gorí matibar né? Wajib né mustahab? Wajib. Thík né? Ebar hon sai tóile, alem ulamaye jihador hotá hoón né náki no hoón? No mate ká? Hoón né? Hoón né? Jihador hotá hoódde óile, jihador toiyari loibálla hoódde óile, yián ki alem ulamar hotá náki Allar hotá? Esposto ayator maze asé. Allah pak Porwardegar alome formadde, "وأعدوا لهم ما استطعتم." Hono zomanar sáte mukayyad noi, hono mokanor sáte mukayyad noi. "وأعدوا لهم ما استطعتم." Tuáñra i'dadi jihad goró, jihador toiyari lo. Hono zomanar sáte, ahéri zomanar maze, onor 1446 bosóror matár maze, Ruáingga ókkol hodún, onor ki hoóde, Arkanottún hijrot gorí Bangladecór maze kemfó bani táibo, éçe zaiyóre jihador toiyari loiyó, makan mutayen noi, zomana mutayen noi, tar mani all time, ze hono thaimor maze jihador toiyari lonnan fottek musolmanor uore wajib. Subhanallah, hoón na bái. Miça sunnot hodin asé, tita sunnot hodin asé. Thík né bethík? Bou anonnan wajib, bou biya goronnan wajib né sunnot? Sair óibo. Wajib né sunnot? Sunnot. Miçá sunnot né tita sunnot? Tita sunnot. Miçá sunnot né tita sunnot? Iín Allah te zat di faro. Thík né bethík? Eén uggúa loiyóre, kiyót zaiyóre? Sitang zaiyóre, "Assalamu alaikum." "Walaikum assalam." "Añáre futiya niki?" "Añár futiya no maris, añí uggúa loiyóre aiyí." Eén hoódde biya goríbolla duñrer de, ki sunnot de? Ki sunnot de? Miçá sunnot de. Jihad gorón nano sunnot, jihad gorón nan nobir torika, thík né? Kintu Kuranor bacá onuzayi wajib, Kuranor bacá onuzayi foroz, thík né bethík? Allah formar, "كتب عليكم القتال وهو كره لكم." Thík né bethík? Allah formar, "كتب عليكم القتال." Tuáñrar uore kitalore kutiba, ai furido. Thík né bethík? Allah formadde, añí tuáñrar uore kital gorón nan, كتب عليكم القتال. Kital unor maze ze uggúa alif lam asé, alif lam ibattún murad óilde alif lame ewaze muzaf ilai. Keén? كتب عليكم القتال، يعني كتب عليكم قتال الكفار. Tuáñrar uore kuffar ókkol loiyóre kital gorón nan foroz gorá giyé. Thík né bethík? Tar mani tóile imandar musolmanor loiyóre kital gorón nan haram ói za. Thík né bethík? Ene tuáñr boin uggúa no de buli, ene tuáñrttu power ekka gorí aiccé buli, dóriyóre gor gor, ene bismillah sára zora di félaiba. Allah formadde fiça dhabol, duniyai dui din na zaga eçé aiccé na, fiçor dara uzu gorí félaiyum, thík né bethík? Powerore poweror moto bebohar gora foribo. Ene tuáñrttu ekka gorí power aiccé buli, hontún bafore ekka gorí jamatot gille sogor kuna saiye buli, bafor kena itar uore zariba. Allah hoódde mossana tui añáre fiçor dara uzu gorí félaiyum, thík né bethík? Power, power, koumor keftin zetará asé, zetará ulil amor asé, zetará alem ulama asé, zetará keftin ókkol, lidar ókkol asé, ektivist ókkol asé, tará óilde koumor hadem, thík né bethík? Yá to en no, lidar ókkol zetará asé, tará óilde koumor makdum. Itarare koumottún hédmot nái. Koumore itará hédmot goríbo de. Thík né bethík? Koumore itará hédmot goríbo de. Allah añára beggúnore buzíballa toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhuttún ekka power accíl né náki beci power accíl? Ekka dhoóñr gorí no matiban. Power ekka accíl né náki beci accíl? Hondilla power? Hondilla power? Cóitan, cóitan zino né? Cóitan hará hoó? Cóitanottún baré boro ducmon ar asé né? ہے شیطاں دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہِ جہنم۔ Thík né bethík? Cóitan jonnotor rasta náki jahannamor rasta dahá de? Jahannamor rasta. Cóitan hoódde íba boro ducmon. Cóitan boro ducmon de yíanor arekkán proman. Tuáñr muúntu aiyóre zodi tuáñre hamla goródde óile, tuáñttún ekkán basibálla suzuk asé né náki nái ó bái? Muúntu zodi kiris loi duñrai loi zadde óile, tuñí ekkán hamla goríballai, ká goríballai, tuñí ekkán sóoni rakíballai tuáñlla ekkán opcon asé, ektiyar asé. Dahá no zafan gorí zodi ducmoni goródde óile, honódin aribállai prostuti lowa no zai, zulum há za. Thík né bethík? Hon saite óile, ziba boro ducmon asé, cóitan buli hoilam, íbaye ducmoni goré de ín dahá za né náki dahá no zafan gorí goré de bái? No matiban onora, dahá zafan gorí goré de né náki dahá no zafan gorí goré? Dahá no zafan gorí goré de yíanor proman, Allar nobiye formadde, إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم. Cóitan ziba asé íba insanor rokto sole de zaga zaga solit fare. Rokto sole de zaga ziín asé, yían dahá no zai. Yáni roge roge soli fare bóli, rogor maze zeén niki rokto sole de dahá no zai. Cóitan ziba asé íba yó añárar loi ducmoni goré de dahá. Ehón to hotá mazkán lage, moto zamela lage, to huzur aibo to. Keén diya no foribo? Hon sai, keén hoito sailam de? Allah añára beggúnore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Amin de no hoó, no goriba.